dos apenas a... Arr... Los competidores de la décima competencia. La partida es bastante pareja. salta rápidamente el 4 Sniper Keating a tomar la punta. Puro el paso. Growing Jim por la parte externa intenta desplazarlo. En el tercero se viene acomodando el ejemplar Kaison. En el cuarto está el caballo Kong of Amazonia. En el quinto por la baranda Moody Jim. Hoy corriendo de menos a más. En el sexto se moviliza el caballo Border Town. Luego trata de hacerlo por la parte externa cover Penúltimo para el 2 Is Run. Mientras que el número 5 Liberal. Se ha quedado en la última colocación 23-1. El primer cuarto de milla domina Sniper Keating. Grow Engine en el segundo pasó al tercero. Moody Jean en el cuarto se moviliza con Of Amazonia. En el quinto está el ejemplar de Kaison. Luego lo viene haciendo el número 3 El Cayo Border Town ante penúltimo Paradis Ramp. Penúltimo el número 9. Encoder y el número 5. Liberal continúa en el último lugar 46-4. El parcial para la media milla se defiende en la punta. Sniper Keating ataca Grow Engine. Jean hace lo propio por la parte externa el 9, el caballo Encoder se queda en el cuarto con Amazonia, quinto Moody Jin, luego trata de hacerlo por el centro de la cancha. El caballo Caison. junto a él aparece el 9, más atrás está el 12, el caballo Isram, mientras que el 5 sigue último. Pasó Bother Town a la punta, ataca Grow Engine por el centro, mientras que trata de recuperarse Moody Jin por segunda línea, aunque no encuentra pase, dominando el caballo Grow Engine ¿eh? presiona el 3, ataca ahora también con Amazonia, mientras que Moody Jin busca un pase por segunda línea hasta seis ejemplares esperando la punta y viene volando liberal por fuera liberal inmenso los pasó ganó liberal segundo en coder tercero para conf amazonia